At uxxam Leqbayel. Tagi d nnuba fell-awen, kunwi yellan d at uxxam n laman. Mselxir fell-awen, ay atmaten d yessetma deg Lmasiḥ. Ccher-agi, ad ncul nnuba n wass n lǧemɛa d tin n wass n lḥedd, ad nehder ɣef yiwet ssebba. Ad nqeṣṣer ɣef at uxxam, ɣef lfamilya, akken qqaren kra deg-wen, ulama isem-agi mačči d taqbaylit n ṣṣeḥ, ikka-d si taṛumit. Acuɣef ara nehder ɣef at uxxam? Amezwaru, ɛlaxaṭer mkul yiwen deg-neɣ yesɛa amkan deg lfamilya. Ulac win ur nesɛi ara lwacul neɣ imawlan-is. Ssebba tis snat d ta. Ɛlaxaṭer, gar lmumnin n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nettxemmim deg ccher-agi n Buǧember ɣef lweqt-nni mi d-iceggeɛ Ṛebbi Lmasiḥ gar-aneɣ. Ilul-d llufan am nukni, ulama ila d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Acuɣef i d-yusa Lmasiḥ? Iwakken ad aɣ-issekcem ɣer texrubt n Ṛebbi, iwakken ad aɣ-yerr d wid yuklalen ad nettusemmi d arraw n Ṛebbi. Bɣiɣ ad awen-smektiɣ akken nettmeyyiz wussan-agi yiwet tebrat i d-yekteb Ṛṛusul Yeḥya i lmumnin n Sidna Ɛisa lweqt-nni. Tabrat-agi tesɛa lmeɛna fell-aɣ ilan d lmumnin-is ass-agi. Acuɣef i tt-yekteb? Acḥal d abrid iɛawed-d awal d ssebba-nni, ketbeɣ-awen iwakken ad tt-tissnem. Yeɛni, iwakken ad ikkes ccek deg wulawen-nwen, ad tesɛum ttaḥqiq ɣef wayen i d-iweɛɛed Ṛebbi i warraw-is. Kul lmumen ila yiwen warraw Ṛebbi. Kul yiwen deg-wen ilul-d deg lfamilya, akkenni i yebda tudert-is. Akkenni mkul yiwen ilan d mmi-s neɣ d yelli-s Ṛebbi, isefk ad ilal seg Ṛebbi ma yebɣa ad yili deg texrubt-is. Amek? Isefhem-aɣ-d Yeḥya, yenna-d, igad irkul iqeblen Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg wulawen-nsen, ittak-asen tazmert ad d-uɣalen d arraw Ṛebbi, yeɛni igad yumnen s yisem-is. Ur lulen ara akken nettlal sɣur imawlan-nneɣ deg ddunit. Akken i d-yenna Yeḥya, arraw Ṛebbi ur ttlalen ara seg idammen, wala si lebɣi n urgaz. Win iqeblen Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg wul-is, win itteklen s lekmal ɣef imeslayen-is, ad ten-iḥerrez, ittuɣal imiren d mmi-s neɣ d yelli-s Ṛebbi. Di taswiɛt-nni mi yumen Lmasiḥ immut ɣef ddnub-is, ittuɣal d ameslak-is. Lmumen-nni ittlal abrid wis sin. Si taswiɛt-nni n talalit-is deg texrubt Ṛebbi, isefk-as imiren ad imɣur cwiya bcwiya, akken ittkel ɣef Lmasiḥ, mačči kan d ameslak-is, lameɛna d Ssid-is. Lmumen-nni ad iḥerrez imeslayen n Ssid-is, ad ten-yaɣ kul ass. Llant snat leɛlamat i aɣ-iḥeqqeqen nella d arraw Ṛebbi n tidet s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yenna-d Yeḥya, ketbeɣ-awen ay arrac imeẓyanen, ɛlaxaṭer ddnubat-nwen ttuɛafan-awen ɣef ddemma n yisem n Lmasiḥ. Ma numen immut Lmasiḥ ɣef ddnub-nneɣ, nettqir ɣef ddnub-nneɣ i Ṛebbi, Ṛṛuḥ Lqudus iḥeqqeq-aɣ belli nesɛa leɛfu. Yeḥya iqqar-aɣ-d diɣen, ma neḥrez lumuṛ n Ṛebbi, s wayagi neɛqel nessen Ṛebbi, nella d ayla-s, nella yiwen n warraw-is, ad nebɣu ad naɣ awal-is imiren. Aqcic yettaɣ awal n baba-s, lxaṭer yeskabar-it, iḥemmel-it. Akken i win iqqaren, ssneɣ Ṛebbi, lliɣ gar warraw-is, lameɛna ur iḥerrez ara lumuṛ-is, yettkeddib. Lmumen n Sidna Ɛisa iqqaren illa di texrubt Ṛebbi, issefk ad ilḥu akken ileḥḥu netta, yerna ad ibɣu ad iɛaned ɣer Ssid-is deg kulci, am akken llufan mi ara yebdu ad imɣur, ad iɛaned ɣer baba-s deg wayen ixeddem, deg wayen iqqar. Acu d leɛlama amezwaru i iḥeqqeqen ibda ad imɣur llufan deg leɛqel-is? Ad yenṭeq, a ba, a baba. Llufan-nni ibda ad iɛqel baba-s, ad t-yissin, ibɣa imiren ad s-ihḍer. Akken i leɛlamat isbanen wid ilulen abrid wis sin deg texrubt Ṛebbi. Ad ibdu ad issen acu isefraḥen baba-s Ṛebbi. Ad ibɣu imiren ad iḥerrez lumuṛ-is, mačči s lxuf, lameɛna iwakken ara t-isefraḥ. Ad ibɣu ad s-ihḍer di taẓallit. Izmer lmumen-nni ad yini imiren, a baba ilan deg igenwen, ad yettwaqeddes yisem-ik. Lebɣi-inek ad yettwaxdem di lqaɛa am deg igenni. Ttak-aɣ-d kul ass aɣrum i aɣ-yelzmen, ɛfu-yaɣ ddnubat-nneɣ, imi ula d nekkni nesmaḥ i kul win i aɣ-yettalasen. Ur aɣ-ttawi ara ɣer ujerreb, lakin sellek-aɣ seg ccer. Tagi d taẓallit i yesseḥfeḍ Sidna Ɛisa i ṭṭulba-s mi yella gar-asen. Mi yebɣa ad ten-yesseḥfeḍ, ad s-hedren i Ṛebbi am baba-tsen. Cedhaɣ-k a Sidi Ṛebbi, a Ṛebbi ameqqran, nekk lliɣ deg umlelli, bla lǧehd n yimenɣan. Ḥwaǧeɣ kul dqiqa, ḥwaǧeɣ-k ass-agi, ass-d a Sidna Ɛisa, ass-d ɣur-i. Acḥal ḥeznen imawlan n uqcic ameẓyan, ma ur yettimɣur ara, yettɣima kan d ikri. Ṛebbi yebɣa ad mɣuren warraw-is, ad uɣalen d wid iǧehden. Deg tabṛat-is, Yeḥya ikteb-asen mačči kan i arrac imeẓyanen deg texrubt Ṛebbi, lameɛna i wid imɛacren deg-s i kra iseggasen, i wid imɣuren cwiya di tmusni n baba-tsen Ṛebbi. Yenna-d, ketbeɣ-awen ay ilemẓiyen, alaxaṭer tɣelbem cciṭan. Ad ilin kra deg-wen ijerrben leɛtab d uqehhar, imi d-tuɣalem d arraw Ṛebbi s yisem n Lmasiḥ. Tjerbem umenɣi i d-kkren gar-awen d cciṭan, gar-awen d wat ddunit i ken-d-izzin, imi tebɣam ad tbeddem d tama Ṛebbi d lḥeqq-is. Ketbeɣ-awen ay ilemẓiyen, i d-yenna Yeḥya, alaxaṭer tǧehdem, alaxaṭer awal Ṛebbi yezdeɣ deg-wen, tɣelbem cciṭan. Win yesɛan deg wul-is awal Ṛebbi, Lmasiḥ, izmer ad yini s tteḥqiq, win yellan deg-i meqqur ɣef win yellan deg ddunit. Gar wat uxxam-nwen, mačči kan d llufanat ilemẓiyen d tilemẓiyin i yellan. Llan diɣen irgazen iǧehden yesɛan ula d nutni arraw-nsen. Yeḥya yenna-d deg tebṛat-is, ketbeɣ-awen ay ibabaten, alaxaṭer tessnem, tjerbem win yellan si lebda, yeɛni Lmasiḥ. Anwi yellan d ibabaten deg tajmaɛt n lmumnin n Sidna Ɛisa? D wid yerbaḥen yiḍ i Lmasiḥ s tikli d cchada-nsen. Igad-agi zemren ad sḥefḍen llufanat-agi s lmaḥiba, s tmusni ay jemɛen deg iman-nsen akken mɣuren di texrubt Ṛebbi. Ḥaca ma ssnen Ssid-nsen, ḥaca ma ddan yid-s kul ass i lemɛacra, ara zemren ad rebḥen yiḍ, ad sseǧhden atmaten-nsen. Acu ɣef i d-yekteb Yeḥya i warrac imeẓyanen, i yilemẓiyen d tilemẓiyin, i yibabaten n texrubt Ṛebbi? Acu ɣef i yi-tketbem, ay atmaten d yessetma, nekkini? Tketbem-iyi alaxaṭer tebɣam lǧawab. Yeḥya ikteb-asen i wid illan deg tajmaɛt n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, alaxaṭer yebɣa ad meyyzen ulawen-nsen, ad asen-rren awal. Meyyzet ulawen-nwen kunwi yettḥessisen iḍ-agi, ad tḥeqqeqem ma tlulem neɣ mazal ur tlulem ara deg lfamili Ṛebbi. Meyyzet, issnet ma tǧehdem di laman-nwen, armi tzemrem ad tɣelbem cciṭan mi ara ken-ijerreb, alaxaṭer tesɛam deg-wen awal Ṛebbi Lmasiḥ. Ma tɣelbem cciṭan, tbeddem s lǧehd deg Lmasiḥ, ɛni tebdam ad tesɛum dderya ula d kunwi, yeɛni llan kra deg-wen yerbaḥen yiḍ i Lmasiḥ s cchada d tikli-nwen lɛali? Ṛebbi, Baba-twen, ittqellib wid ittimɣuren deg texrubt-is. Yenna-yaɣ-d Ṛebbi Baba-tneɣ, ruḥet, xedmet deg tafrant i wass-a. Imeslayen-is akk ad t-naɣ, akkagi ad netbeɛ abrid n Sidna Ɛisa. Ad nexdem s lǧehd, ad nexdem s lǧehd, ad neṣber, ad nɛus, ad nẓall, alamma yuɣal-d. Amek ara yimɣur llufan deg lfamilya-nwen, imi itett lqut i s-ilezmen? Amek i yezmer ad imɣur lmumen deg nniɛma d tmusni umeslak d Ssid-is, Lmasiḥ? Iqqar-aɣ-d Yeḥya deg tebṛat-is, ma yezdeɣ deg-wen awal Ṛebbi. Imasiḥiyen ttusemman d at lkitab. Win yebɣan ad imɣur deg ubrid Ṛebbi, isefk-as ad iɣer awal Ṛebbi, la Bible, kul ass, am akken itett kul ass lqut-is ilezmen. Nceggeɛ tiktabin n wawal Ṛebbi deg tibratin-nwen, deg tibratin-nni i awen-nketteb, iwakken ara tzemrem i wayagi. Igad iḥebsen tibratin-nni ssnen tella tazmert deg lektub n wawal Ṛebbi ara ken-isseǧhden ad tbeddem d lmumnin iṣeḥḥan. Ɣef wayagi, ugaden. Iwakken ad temɣurem di laman-nwen, isefk-awen akken nmeyyez ayagi, ad tessnem baba-twen, ad as-thedrem di taẓallit, akken tetteddum yid-s i lemɛacra-agi kul ass. Aqcic ameẓyan, a s-yini i baba-s s nniya n wul, ayen ixeddem ass-nni, a s-yeḥku ɣef tigunatin iweɛren i ijerreb. Akkenni i ilaq s lmumen d baba-s Ṛebbi. Netta a ken-iǧaweb akken teqqarem awal-is. Acu i izemren ad iḥrem lmumen deg tikli-ines, armi ur yettimɣur ara di laman d tmusni n Ssid-is? Iqqar-aɣ-d Yeḥya di tebṛat-is, ur ttḥemmilet ara ddunit, wala leḥwayeǧ yellan deg ddunit. D imeslayen-agi ara nmeyyez ddurt i d-iteddun si tebṛat-agi n Yeḥya. Ikfa-yaɣ kan iḍ-agi ad nǧaweb i usteqsi Ṛebbi Baba-tneɣ n yigenwen mi d-iqqar, ɛni d tidet telliḍ gar warraw-iw? Tluleḍ abrid wis sin seg yiwsawen neɣ mazal? Ma yezdeɣ deg wul-ik Lmasiḥ, ad iban deg tikli-inek, alaxaṭer ad telḥuḍ akken ileḥḥu netta, di lḥeqq, d lmaḥiba. Iqqar-ak Ṛebbi, ɛni tebdiḍ ad temɣureḍ? Tɛetbeḍ f wudem n Lmasiḥ? Ɛni tufiḍ wayeḍ, gma-k, lǧar-ik, trafqeḍ ula d netta ɣer Lmasiḥ? Ur iǧaweb ara nekk. Lameɛna err-as i Ṛebbi, baba-k, iḍ-agi lǧawab-ik. Akken i awen-nniɣ ayagi, d baba iheggan leqraya-agi, ibɣa ad ken-iɛawen ad tfehmem swaswa abrid n Lmasiḥ. Ulamma tura d amɣar, ur ihedder ara s lxeffa, imi icudd cwiya iles-is, izmer ad awen-yekteb. Yettraǧu tibratin-nwen s umenni, llan wid ara yecfun fell-as dinna deg Wat Urtiran d Bugɛa. Ketbet ihi i Ccix, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad awen-nceggɛeɣ tabrat la akked tektabt-nni ittusemman Un foyer heureux s tefransist, i aɣ-isfehmen seg wawal Ṛebbi amek at uxxam zemren s tukkla f Lmasiḥ ad yidiren nutni d lwacul-nsen s lferḥ d lehna. Ketbet ihi i Ccix, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret Un foyer heureux. Ḥessiset seld azekka lḥedd ɣef 10:30 deg yiḍ i nnuba n lexbar n lxir. Lǧemɛa i d-iteddun i nnuba nniḍen deg ufessel-agi ɣef 10:30 deg yiḍ diɣen. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Ad wen-ibarek Ṛebbi, kunwi d at uxxam-nwen ddurt-agi.